Eh, astagfirullah. Lupo Papa bali oleh-oleh, ha? Ah, tanang se lah, Papa. Beko awak bali se di dalam. Di dalam tu lai ka ado beko oleh-oleh lah dah. Ado, caliak se lah beko. Capek lah. Talambek lah beko. Nah, di siko se awak bali oleh-oleh, Pak, di kadai tangkelek ko. Oh, iyo. Iyolah. Capek lah awak pilih, ya. Eh, Mama se lah milih. Pilih se ma nan rancak dek Mama. Menurut Mama, kan? Iya. Nah. A few moments later. Woi, Uda, baru tibo Uda lo, Ga? Iyo. Ah, ko den bawa oleh-oleh jak kampuang. Ah, cubo lah lo. Deh. Masih ado lo, masih ado kilo. Da, baa kok bantuak baju urang padusi, ah? Baju a nan Mama piliah, Ga? Tapi cek Papa emang yang rancak menurut Mama tu, Mama piliah se yang rancak menurut Mama tu rancak ah. Ih, jadi kawan Papa tu jantan ah. Jadi lah kalua urek sado ah. Tapi kan tu rancak.